Sælverði Hrafnaþing heimastjórnin föstudaginn 14. desember vika í það að dag færi að lengja á ný hér á norðurslóðum. Það mér svona jafn mikill sálræn upplifting eins og það 20. júní þegar birtan og lengd dagsins hefur náð hámarki. Ég verð svona þá verð ég alltaf þennan bjartasta tíma ársins, þá verð ég svona angurvær. Talandi angurværð, hún var ekki beint angurværðin hjá flokksbræðrunum eða skoðanabræðrunum, hvað á að kalla það á Steingrím Jóhann og Gylfa Arnbjörnsson, sem að vísi ekki vinstri grænum en svona þetta komma af þessari kommaslegt samfylkingarinnar. Hann lætur ekki Steingrím kalla sig lygara í ríkissjónvarpinu og í ríkisútvarpinu svona án þess að gera eitthvað í því og hættur í samfylkingunni. Gylfi hættur í samfylkingunni. Þvílíkt skúerpinn. Ég vissi hann ætlaði að fara í framboð fyrir samfylkinguna. Það enda tíðkaðist á oft hér í gamla daga að verkalýðsleiðtogar þeir sætu á þingi til að berjast fyrir hagsmunum umbjóðenda sinna. En það að koma jól. Allt væri svona normalt þegar ég var þingfréttamaður fyrir einhverjum 30 árum síðan. Nei, sennilega nei, það 30 ár. 79 til 83. Þá voru svona jólaannir, þurfti að klára fjárlög og annað sem þurfti auka fjárlög og annað sem þurfti að gera. Svo bara fóru menn heim til sín og voru í löngu jólafríi og bændur voru og hleyptu til ána og gerðu það sem þurfti að gera. Núna, eins og framkemur hérna í spjallin okkar þetta á eftir. Það allt í hers höndum. Það eru átaka stjórnmál á Alþingi Íslendinga. Það verður að reyna að tróða onni í kokið eða upp í enda þar með, ég veit ekki hvort á að segja, þjóðina ramma áætlun, pólitískri Svandísar Svavarsdóttur ramma áætlun, þar sem á að henda út á borðinu virkjunar möguleikum í Þjórsá, þeim drullu pitti en gullkistu fyrir íslenskt efnahagslíf og íslensku þjóðina í heild sinni og svo þetta dæmalausa stjórnarskrármál bautasteinn sem að Jóhanna Sigurðardóttir ætlar að reisa sér þó að þjóðin hafi engan áhuga á því. Að því Gunnar Helgi Kristinsson stjórnmálafræðingur sendi mér einhver maður aðdáandi okkar eða áhorfandi frá Reyðarfirði tölvupóst og hljóð fæl eitthvað sem að hann sagði. Ég hef bara ekki komist í að hlusta á það sem að það setti ógleði að þessum Reyðfirðingi með hliðsjón af því sem að Gunnar Helgi Kristinsson sagði. Ég man ekki hvenær, ég skal segja ykkur það eftir helgi í næsta þætti á þriðjudaginn þegar ég verð með Svavar Gestsson. Ég að lesa bókinar. Hann ennþá árið 2012 að skrifa gróða auðmenn og gróða fyrirtæki sem séu greinilega tröllríða þessi þjóðfélag. Bendi ykkur á að lesa hérna félagið minn gamall vinnur Grímur Sæm í Bláa lóninu, þar sem ég búinn að berjast og nudda í síðastliðin 2-3 ár. Við eigum að rukka fyrir Gullfoss og Geysi og
aðra staði sem loksins á að fara að gera núna. Björgúlfur Jóhannsson, forstjóri Icelandic Group, tók undir það. Ætla að fara að setja 600 milljónir þeir og ríkisstjórnin í jólagjafapakkanum úr þjóðnýtingarpakka sjávarútvegsins ætla þeir að dreifa milljörðum meðal svona eins og silfurpenningarnir meðal múar, reyna að kaupa sér frið fyrir kosningarnar. Jón Kristinn, Unnur Brá og Gulli Þór hér eftir smátíma. Farið ekki ná. Átt þú rétt á lækkun skulda? Frestur til að sækja sértæka skuldaaðlögun rennur út áramótin. Íbúðalánasjóður. Bókin Leyndarmál englanna eftir Mörtu Louise Noregsprinsessu og Elisabeth Nordeng tilvalin í jólapakkan. Draumsýn bókaforlag, dsyn.is. Sinnum veitir alhliða heimaþjónustu til aldraðra, sjúkra og fatlaðra. Einnig eru laus rúmgóð herbergi fyrir einstaklinga eða hjón til dvalar á heimili sinnum í lengri eða skemmri tíma. Trausti fasteignasala, traustbrú til betri tíma. Mikil sala, vantar eignir á skrá. Seljendur sem skrá eignir fyrir áramót fá 35% afslátt af söluþóknun. Trausti fasteignasala, Vegmúla 4. Snirtispegillinn óviðjafnanlegi, 5-föld augnlinsustækkun. Tilvalin jólagjöf. Sigurboginn, Laugavegi 80, sigurboginn.is. Innex innréttingar óskar viðskiptavinum og landsmönnum öllum gleðilegra jóla og farsældar á komandi ári. Kaupum allt gull, silfur, demanta og vönduð úr. Græddu á gulli í Kringlunni alla daga frá klukkan 11 til 18. Upplýsingar í síma 661 7000. Dolmio, 100% náttúruleg pastasósa. 10 safaríkir tómatar í hverri krukku og engin aukaefni. Hvenær þinn Dolmio-dagur? Philips bílaperur lifa lengur. Stilling. Framleiðum og eigum á lager hitaveitu inntakskassa fyrir sumarbústaði og hesthús. Blikkvík.is, sími 557 1555. Hægri grænir ætlað afnema tolla og vörugjöld og lækka verð á bensíni og dísel 30%. Hægri grænir, flokkur fólksins. xg.is. Það ekki það sem þú segir, heldur það sem þú snertir. Það ekki það sem þú lærir, heldur það sem þú snertir. Það ekki það sem þú hugsar, heldur það sem þú snertir. Nýr iPad. Epli. Enn fáum við hjá B&T réttingu og sprautun viðurkenningar, 5 stjörnur frá Sjóvá og gæðavottun frá Bílgreinasambandinu, staðfesta úrvalsvinnubrögð og besta tækjabúran sem völ á. B&T þú vilt vera viss. Arnaldur, minn bara búinn að klára jólainkaupin á netinu. Ekki stressaðu fyrir jólin. aha.is. Áður en þær hófu störf hjá Íslandsbanka stunduðu systurnar Dröfn og Bergþóra nám bæði hér heima og í Bandaríkjunum. Þær þekkja þess vegna margar hliðar á lífi námsmannsins. En góða veðrið í Suður Karólínu breytir því ekki að LÍN ekkert grín. Á hverjum degi leiðbeina þeir námsmönnum varðandi fjármálaþjónustu. Þú finnur sérfræðing í námsmannaþjónustu í næsta útibúi. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki. Baulaðu nú búkolla mín, ef þú ert nokkuð staðar á lífi. Ævintýrið búkollu komið í verslanir. Óðinsauga útgáfa. Bættu smá Washington í lífið þitt. Icelandair. Íslensku ættarveldin eftir Guðmund Magnússon sagnfræðing. Spennandi bók ættir, auð og völd. Veröld. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Ég gekk undir gluggann þín, Emma. Á
afmælisdiskinum Ég sé Akureyri flytja Óskar Pétursson og Jóhann Vilhjálmsson gamlar og nýjar perlur undir stjórn Gunnars Þórðarssonar. Vandaður og skemmtilegur diskur. Ég sé Akureyri, tónlistargjöfin í ár. Ég sé Akureyri. Herragarðurinn kynnir Garðar Tór Kortes og gestir. Nýárstónleikar í Grafarvogskirkju og Hofi Akureyri. Frábær jólagjöf. Miðasala hafin á miði.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Svo aftur heimastjórnin Jón Kristín, Guðlaugur Þór og Unnur Brá Konráðsdóttir. Velkomin, gestarráðherrann okkar. Gaman að sjá þig. Lífgu upp á þetta kalla samfélag hérna. Alveg, ég algjörlega bara... Ég alveg bara hoppið koka á og tjóðum. Ég var svo glaður þegar ég sá þig frá mér. En þú segja bara, it made my day. Æ, takk fyrir verið heiður á því að koma til. Heyrðu, gaman að sjá okkur. Ég var að velta fyrir mér. Það lítur út fyrir að þessi vinstristjórn ætla að lifa. Þrátt fyrir að forseti ASÍ og samflokksmaður næstum því frambjóðandi Samfylkingarinnar í kosningu, ég man ekki að prófkjöri, man ekki hvernig það var, Gylfi Arnbjörnsson, segi þá bara að hafa svikið allt saman. Þá kemur Steingrímur Jóhann, flokksbróðir Gylfa á ská og segir Gylfi, þú lýgur. Eða í þeim orði, ég man ekki, sagði hann orði lygi? Steingrímur sagði Gylfa að þú lýgur. Já, lýgur. Ástir samlyndra flokkssystkina og Jóhanna bekkjarsystir minn stóð einhver staðar upp og með sinni skýru röddu, skulum við kalla það, hafði einhver orð þetta. Unnur, hvað er þetta? Þetta er náttúrulega bara mjög alvarleg staða, myndi ég segja, að ástandið sé þannig milli ASÍ og ríkisstjórnarinnar, þar sé ekki traust á milli og formaðurinn segir, eða Gylfi segir að hann þurfi ekkert meira að tala við þetta fólk og það er náttúrulega bara alvarleg staða fyrir það sem að framöndan er á næsta ári hérna hjá okkur og þetta er ekkert í fyrsta skipti sem að ASÍ kemur fram með einhverja umkvartanir það að ríkisstjórnin sé nú ekki alveg að standa við það sem að hún hafi lofað og ég verð að segja að þetta er náttúrulega ekki í lagi að hafa hlutina svona og ykkur myndi segja að þetta myndi kalla á það að ríkisstjórnin myndi bara skila lyklunum eins og formaður Sjálfstæðisflokksins lagði til í fyrirspurnatíma á Alþingi í dag. Þetta er tvenns konar. Það er annars vegar, þetta eru stórfréttir í sögulegu samhengi. Það er í fyrsta skipti er ríkisstjórn á Íslandi sem eru bara tveir vinstriflokkar. Þetta er svona alltíðu bandalagsflokkarnir eru í ríkisstjórn. Og við þekkjum náttúrulega söguleg tengsl ASÍ og vinstriflokkan á Íslandi og nú er þetta þannig að hann, eins og Gylfi, hann er nú verið bara í framboði í það minnst að reynda að koma sér í framboð fyrir Samfylkinguna og þar flokksmaður og... Var að velta því fyrir sér það ekki? Ég meina, eða var orðaðu við, ég man ekki... Bauða hans ekki eins og fram, það skiptir ekki máli. Nei, ok. En það fyrir, tengingin er augljós, þannig að þetta er óskastjórn ASÍ og eitt er það að ASÍ, sko, gagnrýni, en annað ASÍ segir bara, heyrðu, þetta er ekki hægt. Það er bara ekki hægt að tala við þetta fólk. Það er bara, það svíkur allt það sem það segir og það sem það skrifar undir. Það er ótrúlegt að óskastjórn forystumanna ASÍ sé afgreidd með þessum hætti. Þetta er svona stóra sögulega máli. Síðan er hitt bara svona núið að ef einhvern tímann hefur verið þörf þá er það núna að aðilar vinnumarkaðarins og ríkisstjórn þessi traust á milli aðila. Af því að verkefnin eru náttúrulega gríðarlega stór. Bæði bara svona í nútíðinni og í nánustu framtíð. En þessir aðilar eru bara búin að segja, heyrðu, það er ekki eftir að eiga þessa aðilar, nú þurfum bara að þegja þorran og bíða eftir því að það komi nýja aðilar því að þessir aðilar, þeir eru ekki traustin sem verður. Já, það litlu við þessu að bæta, nema að... Já, hefur þú lokið þá? Ég held að ég er svo vanar að sitja á hakanum hvort ég í fyrirspurnatímanum. Það er eitthvað mikið breytt sem ég mætti það sem ég skynja hins vegar með Gylfa-kallinn er að hann þarf að sanna sig gagnvart sínu formannaráði innan ASÍ. Hann hefur setið undir því ámáli að vera of hallur, hann er vinstrimaður, hann er samfylkingarmaður, hann var í framboði eða í forvali fyrir samfylkinguna, svo ég held að ég fari alveg rétt með það. Og hann þarf að sýna klærnar til þess að halda sínu status innan ASÍ.
það mikil óánægja með ríkisstjórnarinnar hjá verkalýðshreyfingunni og það líka hjá samtökum atvinnulífsins. Þessir tveir aðilar sem yfirleitt voru hérna með stálinn stinn og hnefa móti hnefa alveg samstíð í því að samningar sem bæði verkalýðshreyfingin og atvinnulíf hefur gert við ríkisstjórnina hafa ekki staðið. Og þessi stöðugleikasáttmáli menn spörkuðu honum bara langt út á sjó vegna þess að það vantaði allt upp á sem ríkisstjórnin lofaði að gera. En ég held líka að þarna hafi formaður hérna ASÍ Gylfi verið að reyna að styrkja sig innan ASÍ með því að sína klærnar þarna verulega. Hann hefur enga að tapa, það stutt í kosningar. Það ekki sem þessi ríkisstjórn getur neitt gert. Þú sagðir áðan, já, hún virðist ætla að lifa. Þá líka svona hægt að spyrja að því þú nú læknasonur, eru uppvakningar lifandi, eru zombjur lifandi þó þau standi og urri, sko? Þegar þú talar um verkalýðsforingi eins og Gylfi Arnbjörnsson, í minni bók, það eru 2 verkalýðsleiðtogar alvöru á Íslandi, það Aðalsteinn Baldursson á Húsavík og Vilhjálmur Birgisson upp á Skaga. Ég meina, þetta eru menn sem eru svona jaka típu strákar, já, tala við fólki. Aðalsteinn Baldursson var með sér rekinn úr trúnaðarmannaráði, ég man ekki hvað úr stjórn ASÍ, ég man hann var held ég formaður matvæla sviðsið eitthvað og hann var rekinn úr því fyrir 2-3 ár. Þetta eru 2 menn sem hafa í minni bók unnið að framgangi kjaramála. Vilhjálmur náttúrulega með Grundartanga, gríðarlega öflugt svæði þar hjá honum. Og mér finnst einhvern veginn eins og ASÍ, þó að Gylfi núna standi eins og gali eins og hanni, að hann sé í raun og veru að reyna að, hvað hefur að segja, að breiða yfir getuleysi þessarar ASÍ forystu í samstarfi við þessa tæru vinstri flokka. Tekur ekki akkurat ríkisstjórnin tekur ekki akkurat sko ríkisstjórnin ASÍ bara svona sem sjálfsagðan hlut. Nú erum við komin til valda, nú eru þið verkalýðshreyfingin okkar og þið að þegja meðan við erum og ekki búa til neitt troppol. Og það hefur kannski verið svona viðhorfið frá Jóhönnu og Steingrími J. Hvað eru þið að rífa kjaftina þegar við erum í umboð ykkar í ríkisstjórn að reyna að bæta hag almennings? Þetta fannst mér svona hann vera að segja, þó hann hafði ekki sagt að beint í Kastljósi, sem að þetta var hræðilegu þáttur og öllum sem þar komu til vansa, ég skildi valla orð, en þegar maður var búinn að horfa á þetta tvisvar í endursýningun aftur, þá fannst mér þetta vera viðhorfi hjá Steingrími J. Við erum ykkar fólk, við erum þessi tæra vinstristjórn, við erum að gera þetta og þetta og þetta, og Gylfi sagði nei, þú hefur ekki staðið þetta og ekki þetta og ekki þetta, þú bara lýgur því, hann kallar hann legarætt en orðbræði hérna. Og hvað eru þið að fara upp á dekk eða hvað viljið þið upp á dekk verkalýðshreyfingin þegar við hérna verkalýðsflokkarnir erum völd? Þegið þið bara. Þetta fannst mér að viðhorfi. Ég held þessi svolítið, þetta var svona sár viðskilnaður, þetta var fjölskyldumál. Já, akkurat. Það var þú veist, það var svo augljóst og ég held að það Vilhjálmur Birgisson, ég sá það á Facebookinu og Facebook-vinnuna þess að hann var að vekja athygli á því hann búinn að skrifa þetta margoft. Það þessi svik sem er að vekja athygli á núna og þannig ég held að þetta sjálfur rétt mat hjá þér að sko þessir aðilar, þessi 2 sérstaklega og kannski einhverjum fleiri sem eru í forystu í verkefninu hafa verið þeir sem hafa ekkert verið að gera neitt greinarmun á því hvaða ríkisstjórn er meðan að maður hefur fundist Gylfi á þessu kjörtímabili verið afskaplega hallur undir vinstristjórnina og sérstaklega upptekin að þið gangi í Evrópusambandið og þetta hefur að mínu áliti ekki verið nægilega sannfærandi forysta fyrir alþýðusambandið þetta upplegg og hann kannski að reyna að hreinsa það af sér, það sliður orð og svona meira í anda þess sem að Vilhjálmur og Aðalsteinn hafa verið með. En síðan hitt sem ég var nú að hugsa, fyrst hlustaði ég á Speil og þar sitja og þar tekin ákvæmlega sama línu og hann segir Gylfi að ljúga og fer yfir það að hann kunni ekki manna sig.
og maður myndi hugsa, ok, gott og vel, ég meina Steingrímur skapmaður, sko, hann þarna lítur náttúrulega, sko, svo vinni Kastljósi, hann lítur auðvitað að vera búin að ná sér niður, sko. Nei, áfram er haldið. Og ég held að þetta sé eitthvað sem fólk segir, heyrðu, býttu, sko, hvernig er þetta að taka fólk alvarlega sem tala með þessum hætti? Hvernig getum við náð einhverju niðurstöðu, hvernig getum við tekið einhverja málefnalega umræðu ef þetta er uppleggið? Og ég tel mig hafa svona þokkalega langt pólitískt minni. Ég man ekki eftir því að einhver ráðherra hafi farið yfir það nokkuð reglulega að forseti ASÍ kynni ekki manna sig og sagt við hann bara verið að ljúga og hvernig, sko, hvernig að menna svara þessu? Jú, ég kann víst manna sig, ég kann manna sig miklu betur en þú. Hvað rugl er þetta? Þetta er bara að því bara. Já, mér fannst þetta mjög út frá svona áhugamann pólitík og hvernig maður haga sér í pólitík. Það fannst mér þetta mjög sorglegur dagur í gær. Bara fyrir kannski ungt fólk sem er að velta fyrir sér að stíga innan á vettvang, það sér þarna forystumann ríkisstjórnar, haga sér með þessum hætti, vera að tala um manna sig og vera alveg afskaplega dónalegur, sem skýtur svolítið skokku við. Og bara ég hélt nú að Steingrímur væri búin að vera það lengi í pólitík að vita þá grundvallar reglu að sá sem er rólegur í rökræðunum og fylgir sér að baku það að tala um málefnin, hann vinnur yfirleitt rökræðina eða nær allavega að sannfæra einhverja yfir sitt band, en með þú ert að æsa þau upp og vera með einhver gífuryrði og svolítið ljót orð, þegar maður bara segir eins og ég upplifði þetta, að þá varst þú ekki að ná neinum árangri og þetta var reiður maður sem birtist okkur þarna í gær. Merkilegt. Og þetta er svolítið athyglisvert þetta að sé að komast inn á þennan stað. Þessi samskipti. Harka náttúrulega er orðinst. Ég er að lesa ævisögu Svavars Gestssonar vegna þess að hann verið hjá mér á þriðjudaginn og búin að lofa mér því að við munum takast á af dálítið hörku. Hann sat í sennilega, ég segi Vestaríkisstjórn lýðveldissögunnar og fyrir utan þessa kannski. Að ríkisstjórn Gunnars Thoroddsens sem var ríkisstjórn illra verka vegna þess að þeir sem sátu í henni með Gunnari gerðu það bara í þeim eina tilgangi að reyna að sprengja Sjálfstæðisflokkinn í loftum. Eins og Svavar segir, hann er búin að tala um þessu, ég satt nefnilega niðri í þingi sem þingfréttamaður Sjónvarpsins alla þennan tíma að hann segir, það er svona eftirmæli hans þessa ríkisstjórna, en hún skildi þjóðinni eftir næstu því 4 ár í 85% verðbólgu og sagði að því var að kenna að verkalýðshreyfingin, hann telur stjórn Gunnars Thoroddsens vinstri stjórn, Svavar, hann segir bara ég tel þessa ríkisstjórn meðal okkar stjórna, þannig að það var ekki neitt á milli mála. Hann bara segir þetta 85% verðbólgu, hann segir bara vegna þess að verkalýðshreyfingin vildi ekki gefa eftir örfá vísitölustig. Þannig að þarna í þessari tæru vinstri stjórn og verkalýðsforingjarnir sem þá eru þarna á byrjunu 1979 til 1983, þar tekst þeim sem þar sitja fyrir hönd vinstrimanna ekkert. Já, þú nú eiginlega að lesa líka aðra bók að þú hittir Svavar sem er algjör skyldulesning sem heitir Alþýðubandalagi átakasaga. Já, og það er mjög átakanleg saga. Veitu hver skrifaði þetta? Óskar Guðmundsson. Já, við sátum saman sem þingfréttamenn, hann fyrir Þjóðvilán og ég fyrir Sjónvarp. Hún er algjör snill. Og það er kannski, þegar maður er búin að lesa þá bók sem er, já, það er einhvers að Alþýðubandalagi dáið úr leiðindum og maður svona skilur það vel þegar maður skoðar þessa bók að þarna þá kemur ákveð svona menning, svona stjórnmálamenning sem að manni finnst koma mjög vel fram í þessum báðum flokkum sem eru báðir skilgildi ákveð með Alþýðubandalags þar sem Vinstri grænir og Samfylkingin og þessi svakaleg átök og hrossakaup og djöfulgangur á bakvið tjöldin og það er þannig núna í öllum málum eins og við erum að ræða rammaáætlun og það er bara augljóst að Vinstri grænir fengu þetta á móti Evrópusambandinu eða guðmóð þetta hvað, það er ekkert fagleg nálgun í neina af þessu og núna er það þannig að Steingrímur og Jóhanna þau minna svolítið á sko þarna þegar maður hefði svona tvíbur og það er strákur og stelpa og þegar strákurinn þegar var yngri fekk slæma hugmynd að stelpan dempaði vanlega en mér skilst þessi almenn regla með þarna 2 strákar sem tvíbura annar fær slæma hugmynd og hinn bætir í og síðan þannig að þetta verður ennþá verra sko og þau eru svolítið þannig þegar kemur að samskipti þau eru að komið í stríð við eiginlega allt í þjóðfélaginu
allt frá kirkjunni, samtök atvinnulífsins, ASÍ, endalaust sko slagsmáli í þinginu í öllum málum, stórum sem litlum. Og vinnubröðin eru þannig að ég var að ræða þetta við kollega minn daginn að ef við hugsum okkur, við ætlum að gera þetta eins illa eins og við getum í þinginu. Ég held að við gætum ekki toppa þetta. En það er þessi endalausu átök, þessi endalausu slagur, alltaf með sverðin uppi, að þetta er ekki leiðin til að ná einhverjum árangri. Talandi rammaáætlun, Unnur, þitt kjördæmi, slagurinn snýst að verulegu leyti það að menn alltaf vilja íta Þjórsá út á borðinu eða ekki með bara Svandís Svavarsdóttir sem er bara ein það og ég var búinn að vara við þessu og varaði Kötu Júl við þessu að það myndur rammaáætlun að Svandís myndi taka þetta hefur gríðarlega mikla þýðingu fyrir bændur á Þjórsársvæðinu og bara þjóðinni í heild sinni. Hvernig horfir þú á hvernig komið þið fyrir þessari rammaáætlun? Mér finnst afskaplega dapurlegt að vera að horfa upp á þessa tillögu sem liggur frammi á því að við vitum það öll að rammaáætlun var sett af stað til þess að reyna að sætta sjónarmið það hvað er hægt að vernda og hvað er hægt að nýta. Þannig að við værum að reyna að hefja okkur aðeins upp úr einhverju flokkapólitík varðandi þessi mál og reyna bara að búa til faglegan grunn sem við gætum bara staðið á og sagt ok, svona er þetta, ég er ekki sammála öllu þarna en ég sætti mig við þetta því þetta er unnið með þessari aðferð. Síðan þegar þetta kemur inn í þingi þá sjáum við það er komin hérna pólitísk fingraför og ég fullyrði það, allir sem resa rökstuðningi fyrir því að þessar þjóðsöguvirkjanir eru settar í bið, þeir sjá það strax í hendi sér að þarna er einfaldlega á ferðinni pólitískur samningur til þess að halda lífi í ríkisstjórninni. Þannig er þetta. Þannig ekki bara Svandís segir sem að vill hafa þetta svona, það eru nú einhverjir aðeins fleiri. Já, hún ræður þessu, ég bara segi það, hún ræður þessu, algjörlega. Já, en ég tel við stöndum nú í þessari umræðu í þinginu núna í dag og síðastu daga og þú veist það er bara mikið efni í langar umræður í þessu máli vegna þess að þarna er verið að fara fram með þeim hætti að það er verið að ganga á bak orða sinna í rauninni mörg ár aftur í tíman. Þingmenn allra flokka hafa sagt að þeir klára þetta mál á faglegum eins og hún kom frá faghópnum eins og var beðið að faghópurinn kæmi með niðurstöðu, mundi það fljúga í gegnum þingið? Já, við höfum lagt fram tillögu við sjálfstæðismenn að verkefnisstjórnin verði farið að flokka. Það var í rauninni gallinn við þetta allt saman að þegar verkefnisstjórnin, ég sat í verkefnisstjórninu, bara rétt að taka það fram, var að vinna, þá var ekki búið að klára að setja lögum með hvað hægt þetta kæmi síðan allt til enda inn í þingið. En uppalega í skipunarbréfi verkefnisstjórnar kemur fram að verkefnisstjórnin ætti að flokka. Síðan fer málið inn í þing, sett löggjöf utan þetta og þá í rauninni breytist þetta. Og verkefnisstjórnin raðar bara kostunum í röð. Tekur ekki afstöð í hvað flokk þeir eru. Hver munurinn á að raða eða flokka? Þá ertu bara með alla kostin í einni línu, einni röð. Þennan hérna efsta er æskilegt að setja í nýtingu og þennan hérna neðsta er æskilegt að vernda. Þeir eru bara bornir saman og úr því verður röð og svo einhvers staðar þarf að skera á og setja í flokka. Og það að fagmennirnir flokki ekki gefur upp þennan bolta að pólitíkin fara að skipta sér af. En ég bara hafði þá trú að íslenski pólitíkusar ætluðu að haga sér þannig í þessu máli að þeir myndu fara eftir hinu faglegu niðurstöðu. Og ég hef ennþá þá trú að sé hægt að klára þetta á þeim grunni. Og ég tel að við eigum að taka hlé á þessari umræðu í þinginu og setja málið aftur á þennan stað til að klára þetta á þeim forsendum sem fulltrúar allra flokka eru margoft búin að segja eigi að gera. Ég sá að Ásmundur Einar, hann var með þess að tillögu líka að taka þetta, setja þetta aftur í verkefnastjórnar farveg til að láta þá klára það. Er hann þá í raun og veru og það sem þið eru að segja, ok, flokkum þetta, ekki raða, heldur flokkum. Já, og láta verkefnastjórnina bara gera það. Ég reyndar ekki heyrt hann segja þetta en hann var með tillögu það nefndin kemur aftur saman út af þessum yfirlýsingu frá ASÍ í gær. Já, það var tengt við þá yfirlýsingu. Já, tillaga framsóknarmanna hefur verið svo að vísa málinu aftur til ríkisstjórnarinnar og láta hana flokka þetta. Og þeir ásá sem ekkert verið að lýsa sig gersamlega ósammála okkar hugmyndum en í grunninn þá tel ég meirihluta þingmanna vera sammála því að þeir klára þetta mál á faglegum grunni en inn í það blandast svo einhverjar pólitískar ambisjónir til að halda lífi í þessari ríkisstjórn og ég segi bara við eigum að hefja þetta mál upp yfir flokkadrætti og það yrði fullt af kostum sem að myndu raðast einhvern öðruvísi heldur Guðlaugur Þór myndi vilja eða þið hérna tveir
eftir því þegar verkefnisstjórn verður búin að flokka. En við myndum þá allavega geta sagt, ok, við þurfum að standa hérna við stóru orðin, við ætlum að fylgja einu faglegri niðurstöðu og maður gerir það bara. Nú spyr ég, sá sem ekki veit, í þessari niðurröðun, eru þá taka menn þá tillit til að það gæti komið stóriðja á Bakka, hvort sem það er kísil, verksmiðjur eða eitthvað svoleiðis, og þannig að það verði þörf fyrir orkuna að verða að selja hann á því verði sem og það verði að leggja vegi og gera hafnarmannvirki á Húsavík sem þarf til að gera þetta. Síðan kæmi eitthvað, Helguvík, hún gæti komið þarna inn eða eitthvað í Þorlákshöfn eða eitthvað þar. Hver var hugsunin á bak við það að segja, fjárfesting líklega á þessu svæði og þá þurfum við að hugsa að hafa til orku fyrir það? Það er raunin ekki hlutverk verkefnisstjórnar að vera að spá spöglur í hvaða atvinnumöguleikar gætu komið inn á hvert svæði. Heldur bara að skoða kostin. Er þetta svæði gott með hliðsjón af verndun? Er það best fyrir okkur Íslendinga að þetta svæði hér fari í vernd eða er það æskilegt að þetta fari í nýtingu? Og síðan bara samanburður. Það er raunin getur sagt bara, viltu þennan eða þennan í nýtingu? Þetta er bara samanburður úr því færðu línu og þetta er aðferðafræði sem auðvitað er ekkert fullkomin en hún er það besta sem hægt að búa til og ég hef trú á því að þetta sé góðar eða gott viðmið verkefnisstjórn, næsta verkefnisstjórn því nú tekur önnur við ef þetta verður að veruleika munum sjálfsögðu þróa aðferðafræðina enn betur og það munum koma frekar upplýsingar bara því að rannsóknum er ekkert lokið á ýmsum svæðum, tækni fleir fram og svo framvegis, þannig að málið mun alltaf halda áfram. En þetta var besta sem hægt var að gera með þau svona úrræði sem að þáverandi verkefnisstjórn hafði í hendi sér. En það er bara afskaplega mikilvægt að klára þetta mál á þessum faglegu forsendum þannig að við vitum hvað ákvörðu við stöndum og þannig að við getum haldið áfram. Það stutt auglýsingar því að haldur síðan áfram og tölum þau verkefni sem framöndin í þingið, það er bara, 5 dagar eftir? Eða eiga að vera? Eiga að vera. Farið ekki langt. Örugg gæði inn í vegg. Geberit salernisgrindur. Lausn sem fagmenn velja. Áralöng reynsla. Tengi. Pater Jón Sveinsson. Auðmjúkur prestur. Rithöfundur. Kennari. Sagnamaður. Fyrirlesari. Tónlistarmaður. Heimsborgari. Nonni. Á hverjum degi ræstir BG hundruðir sameigna í fjölbýlishúsum á höfuðborgarsvæðinu. Láttu fagmenn sjá þrifin hjá þér. Það er hagkvæmara en við grunar. BG. Við tryggjum þér hreinni framtíð. Gjafakort bónus er gjöf sem kemur á góðum notum fyrir alla. Þú kaupir inneign á kortið að eigin vali, kortið gildir í öllum verslunum bónus. Sparaðu tíma og fyrirhöfn gefðu gjafakort bónus. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Það er aftur Unnur Brá Konráðsdóttir sem satt í verkefnastjórninni rammaáætlun. Hvað gerir? Er hægt að, er þetta eins og lest sem að bara fer áfram stjórnlaust og ýtir öllu til hliðar? Það er það sem Jóhanna vill, það er það sem þau vilja. Ég meina hvort sem það er rammaáætlun, stjórnarskrármál og annað, maður skiptir anskotan engu máli hvort Hæstiréttur hefur einhverja skoðun á því eða dæmir eitthvað ólöglegt, þau þurfa ekki að við, þetta er bara pólitík. Það er ekki borin virðing fyrir neinu í þessu samfélagi. Grunnstofnarnir eins og Þjóðkirkjan, Hæstiréttur, það er drull að yfir þetta. Ef þessar stofnarnir eru einhvers staðar fyrir, þetta er eitthvað sem þarf að ryðja úr vegi eins og þú segir, einhver stjórnlaus lest sem er að þjóta í gegnum eitthvað landslag, þá bara gerir hún það. Og það er ömurlegt til þess að vita að Hæstiréttur, hún er bara ýtt í hliðar eins og stjórnlagaþingsmálinu. Og það er alveg rétt sem Gunnar Helgi Kristinsson segir hérna núna í gær og kemur fram í mokkanum í morgun, að auðvitað var þetta fólk einlitt og umboðslaust, algjörlega. Og ef að þetta á að vera Bautasteinn Jóhönnu Sigurðardóttir eða hennar eftirmæli í stjórnmálum að hún hafi
náð að breyta stjórnarskrá Íslands, þá það eitthvað sem afskaplega lítið síðan hún settist inn á þing fyrir 1978, verð ég að segja. Merkilegt að hann segir þetta var elítan í landinu, fræga fólkið og 101. Þetta kom mjög óvart. Það kom mjög óvart. Þetta frábær greining hjá hann, algjörlega frábær og maður svona, ég hef nú ekki alveg segið þetta fyrir, kom frá honum, en það sá það enginn fyrir. Nei, og bara þetta var alveg... Þetta var algjörlega on the dot. Og bara, þú veist, þetta tiltölulega langt vitað, það sem teknir allir þættir og augljóslega mikil vinna lögð í þetta og mikil skynsemi í þessu, þannig að það algjör skyldulesning að lesa þetta viðtali við Gunnar Helga. Ég ekki alltaf sammála honum og þar þess ekki, en þarna erum við algjörlega sammála. En sko, þingið, hvað gerist þinginu? Það eru risamála, ég í efnaðis og viðskiptanefnd og þar sitja mér bara og ég vorkenni meirihlutanum. Sko, við erum að tala hér að það hent hérna á 11. stundu inn málum og menn náttúrulega búin að hafa allt árið til að undirbúa þau. Og það sem snýr að skattamál og ríkisskattstjóri bara hendi því út af borðinu, þetta bara algjörlega út í hött. Það komin vörugjaldsmálin til að einfalda, þetta mikla vinnu og hvað þetta og þeir aðalega sem að vinna með þetta engin einföldun, þetta allt annað. Svo komum við með skatt út af manneldissjónarmiðum. Og Lýðheilsustofnun, nei, þetta ekki samkvæmt manneldissjónarmiðum. Þetta bara hækkar súkkulaðið og karmelunar og þú veist, það bara alveg nákvæmlega sama hvað það er. Það stendur ekki steinn í stein. Ég verið að kalla fram hvað kostar þetta fólkið, lánin. Þarna þessar hækkanir og það komið svona, það bestu upplýsingar við þá þetta 4 til 6 miljardar. Það sem þetta bara hækka lánin ef að verður farið þessi leið. Síðan náttúrulega með ferðaþjónustuna, þar ertu bara eins og við ræddum hérna síðast, þar ertu bara komin úr þegar bara með verulega skaða. Það 15% minni bókani á stærstu hótelkeðinni. Þú búin að taka allavega einhverja ráðstefnur, risaráðstefnur sem bara farna til annarra landa. Er frumvarp þennan vask hækkur úr 7 í 14%? Er búið að leggja það fram á Alþingi? Er það búið að mæla fyrir því og er það komin til nefndar? Hvað þetta? Þetta í nefndin núna og það bara svo mikil umræð rammar og annað slíkt, það verið minni umræð hvað að gerast í efnaðs og viðskiptanefnd. Þessi tekjuhluti, hann kom hérna á 11. stundin, einhver hluta vegna. Og ég guðveit það, okkur kom svona ótrúlega sent inn. Og síðan ætla ég meirihlutann það að sitja og klóra sig hvernig í ósköpunum eigum við að bjarga því sem bjarga verður hér á næstu 4 dögum. Því að ef að fyrir sem horfið þá ætlum við að hætta hann ágæta dag 19. desember. Nú veit ég ekki hvort að það verður, en jafnvel þó verður lengur að þá erum við að tala nokkra daga til þess að koma í veg fyrir gríðarlega stór slys og alla jafn er það nú þannig að þegar menn eru líka að reyna 11. stundu að reyna að bjarga einhverju að þá búa menn og þá jafn líklegt að menn búi til einhver önnur vandamál sem menn sjá ekki fyrir núna því að þarna grunnurinn af þessu og það er það sem ég skil ekki eftir og það er það sem að þessi ríkisstjórn hafði svo gríðarlega mörg tækifæri til þess að fara í hluti sem nauðsynlegt að fara í og hefur verið fyrsta skipti í langan tíma mjög góður pólitískur skilningur á að gera. Til dæmis einföldun á vörugjöldum, til dæmis einföldun á skattkerfinu, ekkert af þessu verið gert og við setjum uppi með alvestu vinnubröð sem maður sér í áratugi fullir því. Eina sem hægt að gera til þess að reyna að liðka fyrir þingstörfum einfaldlega bara fresta umræðan rammaáttun og fara að taka þessi mál sem eru þessi svokölluðu dagsetningamál sem þarf í rauninni að taka umræðum og reyna að koma í gegn sumum hverjum fyrir áramót. Það er það í rauninni sem að allt skynsamt fólk sér að þurfa að gera því að umræðan rammaáætlun ekkert lokið og það er engin sátt í sjónmáli þar en það er alveg rétt hjá Gulli að það er einmitt fólk bjóst við, tel ég, svo ég setja nú í spor þeirra sem kusu þessa ríkisstjórn yfir sig, að það myndi sjást þér ákveðnar breytingar í þessum málum. Til dæmis varðandi launamun kynjanna, útskýran launamun kynjanna og við sjáum það á öllum könnunum að það hefur nú ekki verið gripið til neinna ráða sem duga þar. Ég er með umræðu á mánudaginn við fjármálaráðherra þennan mun og þá laun kvenna sérstaklega hjá hinu opinbera og ég hlakka bara til að heyra hvað ráðherrann hefur til máluna leggjandi varðandi það. En síðan að því vorum hérna fyrir í þættinum að tala þessi svik sem ASÍ er að upplifa núna, að þá hefur maður, er þetta ekki eina dæmið? Við vitum hvernig SA talaði, við höfum séð og hitt fjölmarga kjósendur Vinstri grænna sem nú ekkert par kátir með þá stefnu sem að Vinstri grænir tóku í ESB-málum eftir kosningar og þeir auðvitað eftir að bíta nálinni með það í næstu kosningum. Þannig að þetta er einhvern veginn
svona alltumlykjandi að þessi óánægja hjá þeim sem áður studdu þessa flokka sem að skipa þessa ríkisstjórn og menn skilja ekki, allavega ekki þeir fyrrverandi kjósendur þeirra sem ég að hitta, hvernig í ósköpunum menn gátu klúðrað málunum svona svakalega eins og raun ber vitni og við sjáum það bara í þinginu í dag, þetta allt í einhverju upplausn. Stóru málin koma alltaf seint inn þó að menn hafa lofað hér bóta betrun í vinnubröðum. Starfsáætlun þingsins til 19. En af hverju þetta? Ég meina þau eru saman, eru Jóhanna og Steingrímur Jóhann með held ég rétt 70 ára þingreynslu, rétt það bil, eitthvað í kringum það. Og af hverju þessi frústrasjón, sko, ef við horfum til dæmis á þetta Kastljósviðtal, getur það líka verið hinn undirliggjandi pólitíska gremja Steingríms að hann að einangrast ekki bara í íslenskum stjórnmálum heldur líka í sínum eigin flokki. Hann búinn að missa sinn helsta bandamann, hann að dekka er að missa hann, já, hann farinn og það engin pólitísk vikt í honum lengur. Við sjáum heimssýnarmálið, hvernig það endurspeglast inn í VG. Þar rebellion, þar uppreist gegn flokksforystunni í ESB-málinu sem slíku og það alveg klárt að það að fjara undan VG út af svikum við þá stefnu sem sett var fram í síðustu kosningabaráttu. Það alveg klárt og þá ekki Steingrímur Jóhann mjög kvíðinn fyrir því að þurfa að horfast í augu við sína eigin kjósendur og svo aðra kjósendur í landinu og útskýra þessa 180 gráðu beygju sem hann tók í þessu máli. Kannski að tala einangrast í flokknum, en kannski ég vil hafa eitt í huga að það nú mjög erfitt vegna þess að hann búinn að taka rúmlega 1/3 af þingflokknum út. Hendunum út eða reyna hrekjan í burtu sem alveg ótrúlega hátt hlutfall. Það gerist nú að dettur í stundum einn og einn þingmaður út en ég held að þetta ljóta að vera einhvers konar Íslandsmet. Það ekki einhvers konar einangrunar árátta í honum þá? Þetta nú, þá verður aftur að fara í svona menninguna í þessum flokkum, þessum kúltúri. Að það þarna í þessum gamlu... Næst átakar svo Alþýðubandalagsins, ég mæli með því. Þessi ævisögu Svavars Gestsson, þetta nákvæmlega saman, það fjaraði undan Svavari og flokkurinn bara molnaði. Já, og svo líkast Þór Vættet, þessi Þór Vættet búið að skrifa þarna kommunistarhreyfingarnar og sósíalistarhreyfingarnar, þessar litlu sellur þar sem ef einhver fór út af línuna þá voru bara ítt út. Það var svo mikið inn á við allt. Já, og það voru bara þarna í öðru löndum var þetta ennþá alvarlega, ég ætlum ekki að fara í það hvernig þeir voru afgreiddir sem fóru svona þótt ekki nógu svona traustir og svona lojal og ég held þessu líka bara við vorum bara óslega óheppin. Sko það Göran Persson, svo ég vitni aftur í, hann segi alls ekki fara í kosningar af því þetta andrými þá bara koma ákveðin aðstæður upp. Það hefði ekki undir neinu kringumstæðum nokkuð tíman á öllum þingferli Jóhannu Sigurðardóttur hefur engum dott í hug, heyrðu, það var alveg kjörið að gera Jóhannu forsætisráðherra því það bara ótrúlega vond hugmynd og þetta svona tvíbara hugmynd. Já, og síðan sem með Steingrímur Jóhann, ég held að hann hefði nú blekkt flesta. Ég held að enginn hafi séð þetta fyrir af því að Steingrímur þannig maður að hann mjög vinalegur til að tala við hann og þú veist hann góður í svona í samskiptum alla jafna eða þannig hefur hann komið fólki fyrir sjónir. Mín reynsla af honum hér að hann verið 3 eða 4 sinnum hjá mig hér og það hefur alltaf verið og hæfileikar hans sem felast í því að hann kemur vel fyrir svorði, hann mjög góður órator, hann hefur alveg haldið frábæra ræður, maður segir það sérstaklega í stjórnarandstöðu. En það þýðir ekki að hann sé góður einvaldur með Jóhannu Sigurðardóttur og ég veit ekki hver góður einvaldur en sko þetta hann ekki góður forystumaður í ríkisstjórn. Er það líka honum við Cromwell? Ég er ekki líka honum við einn besta lýsingin á honum Cromwell. Nei, ég er ekki að fara þangað en það sem að þessu þarna alls ekki en það sem segir þetta fólk það var stundum í krísuástandi þá fólk þjóðir heppnar með leiðtoga og ég vil ekki bera það saman það samt sem var svo áhugavert, sjáum eins og Nelson Mandela sem að 28 ára bestu árum ævi sinnar er tekin af hvíta minnihlutanum og hann kemur til valda og hann kominn til að hefna sín, gera eitthvað svipað eins og Mugabe nei, og hann fór í aðgerðir sem gera það verkum að þessi þjóð þó alvarlegt ástandandi þá það skást af öllu þjóðum í Afríku. Hér fáum við síðan eftir langa eyðimerkurgöngu að vísu var Jóhanna Sigurðardóttir var náttúrulega í ríkisstjórnarnar slíkt en ég einhvern veginn maður upplifað þannig henni finnst þetta vera eyðimerkurganga og hennar tími kominn Steingrímur búinn við þessi endalaus eyðimerkurgöngu og þau bara hefna sín og öllu
það bara, þú veist, þau eru svo augljóslega heftin og hatrið svo yfirgengilegt og það kemur náttúrulega fram eins og til dæmis bara í þessu viðtali þarna, sko, þessi ofsalega hefti í honum Steingrími, en líka bara framgangan, landsdómsmálið og öll þessi framganga í þinginu, það var svo sannarlega tækifæri, sérstaklega þessi aðstæður, ef einhver leiðtogi kom og sagt, heyrðu, nú setjumst öll niður og við förum yfir þetta og finnum bestu leiðirnar. Ég fullyrði það að það voru allir tilbúni í það vorið 2009. Hver einasti þingmaður. En þau, alveg frá fyrsta degi, var bara steikt hnefanum í alla samstarfsmenn og í rauninni í flesta stofnanir þjóðfélagsins og þau eru uppskera núna. Og þjóðin þá, væntanlega. Og þjóðin eins og hún sáði. Já, við getum sagt það, en þjóðin í það minnst að hún er fórnarlambið. En sjáum við hérna, taka þetta hérna, þessi auglýsing frá Dróma, sem að núna fjármálaeftirlitið sver af sér. FME staðfestir faglega og góða viðskiptahætti Dróma, segir Drómi, segir að innheimtuliði hjá Dróma sem að hefur sannanlega, og það er þetta leiða, það eru heil samtök fólks sem hefur verið kúað af Dróma. Eftir stendur í öllu þessu andskotans pólitíska kalli. Þú með þínar útreikninga og krefur fólk býtu hvað hækka lánin, heimilina, hvað bætist við. Kynslóðin sem synir mínir tveir fæðast inn í. Hún er 83 milljarða í mínus í sínum eignum. Eftir stendur, alveg sama hvað. Þú ert nú einn af fáum mönnum sem hefur verið að berjast alltaf fyrir þessu og það er hagsmunasamtök heimilanna og það þurfa að hjálpa umboðsmaður skuldar þetta. Það er ekki búið að leysa málið og það sér ekki í það að það sé verið að leysa málið. Það sem er náttúrulega sláandi í Ingvar Hrafn er að innheimtustofnanir bankana eru alveg á yfir snúning núna. Og sérstaklega fyrir jólin eru verið að keyra mjög hart fram sem ég bara skil ekki. Veistu það eitthvað sérstakt í gangi núna? Það er bara fjöldinn allur af einstaklingum sem eru að fá hérna inn bréfalúgarnar, innheimtubréfin og bankið frá sýslumannum, þannig er það bara. Hérna ertu með Dróma sem gengur einstaklega hart og ósvífið fram. Í fyrsta lagi þá vilja þeir einstaklingar, sko allt er þetta mannanna verk. Þetta er ekki eins og við séum að tala við einhverja róbota. Þetta eru persónur sem eiga sér líf og fjölskyldu sem stunda það að ásækja annað fólk með mjög ófyrirleitum hætti. Og allt er þetta mannanna verk. Þeir nenni ekki að tala við þá sem þeir eru að rukka. Það eru biðraðir að reyna að fá að semja eða koma einhver í skil eða að fá útskýringar á hvernig þeir fá þessa niðurstöðu í þessi lán sem viðkomandi skuldar. Og þetta fólk var bara puttan. Það eru hundruð manna sem eru hafa stofnað með sér samtök til þess að reyna þrýst á að fá þetta fólk sem vinnur í Dróma að samningaborðinu. Og ósvífnin er svo svakaleg að þeir birta þessa auglýsingu sem enginn trúir, það var að henda peningum út gluggann, en FME sver þetta af sér. Hvernig dettur mönnum í hug að segja eitthvað fjármálaeftirlitið að það blessi einhver vinnubrögð þegar fjármálaeftirlit og taka sér að fjármálaeftirlit segir þeirðu, þetta er bara lygi. Og þá fyrir maður að spyrja sig, og er engin leið að fá upp kjarasamninga eða ráðningasamninga sem þetta lið þarna hefur við þá slitastjórnina eða kröfuhafana. Er þetta á prósentum? Er þetta á einhverjum bónusum við að ná inn þessum kröfum? Ég vil bara fá að vita það. Allt í lagi, en sennilega fær enginn að vita það því þetta er einskismannsland. Það er bara þannig, Gúli, þú ert búin að koma með marga fyrirspurnir um þetta. En það sem ég er að segja, ég er ekki að tala aðalega, þetta er kveikjan að því sem ég er að segja. Það er ekki búið að taka og ekki búið að finna neins staðar, ekki heldur stjórnarandstæður veru, hvernig á að setja niður og klára þannig að þjóðarsálin verði ekki með
næstu áratugi. Þetta er það sem ég er búin að vera að segja, það verður ekki friður í þjóðarsálinu fyrir að þetta fest á hreint. Já, sko, þú munt aldrei geta list þarna alla þennan vanda og minn ekkert að tala þetta þannig. Það er alveg ljóst að sumt fólk er í þeirri stöðu, hvað sem okkur líkar það betur að að það er ekki hægt að leysa þeirra vanda. En hins vegar er hægt að gera ýmislegt sem hefur verið gert og ég hef nú lagt fram ýmsar hugmyndir og aðri gert það líka. Það er engin pólitísk fórtest í að gangi það. Síðan er hinn hliðin sem er rauninni stærri sem snýtur það verður að auka verðmætin. Það verður að hækka launin í þessu landi og skapa hér verðmæti og koma efnahagslífinu á stað og þar hefur ríkisstjórnin brugðist hún brugðist mjög í þessu en þar. Það er engin fjárfesting, það er engin verðmætaaukning. Af hverju? Ég er búið að spyrja forsætisráðherra þessu og hún sagði bara að drómi væri alveg ómögulegt, þetta væri ómögulegt. Ég spurði af hverju... Það er sorgarsaga, held ég að hún hafi talað. Já, ég spurði af hverju ósköpunum var farin þessi leið. Eina sem að hefur verið, sko það sem að núna... Hún svaraði því, sagði bara að þetta hefur verið betri kostur af öllum vondum. Nei, hún sagði bara verið ráðleggingar frá Fjármálaeftirlitinu og Seðlabankanum. Það sem að sko, þegar Steingrímur J. Sigfússon fer að hreykja sér á árangri í útlöndum, þá hreykir hann sér að verkum Geirs Haarde. Hann hreykir sér að neyðarlögum. Síðan tók hann við og hann kemur yfirlýsing í mars það að það sé allt í fínu lagi með fjármálafyrirtæki, nú sé þetta allt búið. Síðan fer hann og hann skiptir einhverju hluta vel upp, þá hann sko Sparisjóður Mýrasýslu, ég gerði það, var settur inn í Arion banka. Þá fór bæði innlánin og útlánin og það er eina vernd skuldar það að eign kröfuhafa bankin, þannig að þau vilja hafa verðmætin í því, þú vilt ekki eyðileggja bankan, þess vegna getur ekki komið fram með sama hætti eins og menn eru ásaka dróma sem bara innheimtustofnun að gera. Þarna var ekki bara sko þarna inneignin sett inn í Arion banka, útlánin sett í innheimtufyrirtæki, heldur var að gefa út skuldabréf með ríkisábyrgð sem að þarna drómi á borg Arion banka og þarna vaxtamunurinn slíkur að þetta er milljarða á ári, hvort það 2-3 milljarða á ári sem fara í rauninni frá dróma yfir í Arion banka og þetta er einhver samningur sem hver einasti aðili hefur viljað fá og er fullkomlega óskiljanlegur og síðan með SBK og BIR og Saga Capital og VAPBS og hvað þetta heitir allt saman búið að kosta 20 milljarða og í öllum tilfellum þá hefur Steingrímur J. Sigfússon, Gylfi Magnússon komið og sagt þetta mun ekki kosta okkur neitt. En þetta fer á fullum þunga á skattgreiðendur og einhverju hluta vegna og ég veit ekki af hverju og ég er ekki hættur og ég mun aldrei hætta fyrir að kemst í botna í þessu að þá verður að upplýsa hvað þarna var á gangi. Var þetta bara fullkomið vanhæfni þessar ríkisstjórnar eða er eitthvað annað í gangi? Því að við erum búið að tapa gríðarlega á þessu. Það er auðvitað rétt sem Guðlaugur Þór segir hér að auðvitað verður aldrei neinn sem kemur fram með lausn á skuldavanda heimilanna þannig allir verði ánægðir og öll vandamál verði leyst. Slík lausn er ekki til, það er ekki til neina töfralausnir á þessu. Það var hins vegar valið hér að fara í þá leið sem er að sýna sig að sé alltof tímafrek og flókin, það er að segja að beina fólki inn til umboðsmanns skuldara og þar eiga sökamáli allir aðilar, allir kröfuhafarnir sem eiga að setjast niður inn í hjá umboðsmanni skuldara og reyna að ná okkur sáttum hvert og eitt mál. Síðan það eru fjármálastofnunar sem að fjármagna umboðsmanns skuldara og kvart yfir því hversu hægt gangi. En það gengur auðvitað hægt að því menn get ekki sest svona niður og samið og samþýtt eitthvað plan fyrir þessa aðila. En gallin er líka sá að það er kannski ekki verið að segja bara hreint út við fólk, suma hverja, já, það besta sem að þið geti gert er einfaldlega að fara í þrot. Það er bara svo sorglegt að þannig er það í mörgum tilfellum. Og í staðinn fyrir að hafa gert það í upphafi, tala bara já, ok, svona er þetta lítur ekki nógu vel út og segja bara já, kannski er það bara besta leiðin fyrir ykkur. Þá væri þeir aðalega nú þegar hún er að klára sinn tíma. Og væri komin út úr eftir lagabreytingi sem var þar sem að þetta var styttnir í 2 ár. Já, en þetta sá þetta ekki fyrir að því menn héldu að það tekið fastar á hlutunum. En ef við tölum bara eins og Íbúðalánasjóð sem er nú með mikinn hluta af þessum lánum inn hjá sér vegna þar eru íslensku lánin sem voru ekki, þar sem menn hafa ekki fengið lausn sinna mála út af einhverjum gjaldeyrisdómum eða þú veist sem er reyndar eftir að reikna út í mörgum tilfellum. En ef við horfum bara á Íbúðalánasjóð, þá er fjöldinn allur af fólki sem að hefur ekki fengið neinar úrbætur eða neinar tilslakanir á sínum lánum þar. Og það er sá stabbi sem er alveg eftir að horfa til.
það hafa mjög margir rétt til að fara í 110% leiðina en Íbúðalánasjóði en einhverju hluta vegna hefur mjög lítið hluti þess fólks eða þess hóps fengið þá leiðréttingu. Vegna þess að Íbúðalánasjóður er á vegum ríkisins, kröfurnar eru miklu stífar og harðari heldur en inni hjá bönkunum út með tilliti til jafnræðis, segja menn þar. Og ég held að við eigum, mér finnst að við hefðum getað smíðað lausn til þess að reyna að koma til móts við þennan stóra hóp sem þarna er. Vegna þess að við höfum eitthvað það að segja sem að er í eign ríkisins. Það grundvallaratriði að þjóðin finnist hún sitja við sama borð og allir séu jafnréttháir. Og það sem yfirvöld og jafnréttháir virðist ekki skilja að þjóðin þegar hún les dag eftir dag í öllum blöðum sem kom út og heyra það í öllum fjölmiðlum að þessi útrásarvíkingur var að fá þessa 100 milljóna felda niður afskrifaðar. Þessi einstaklingar var að fá fyrirtæki sitt tilbaka í þriðja skipti. Þessi einstaklingur sem fór með allt niður um sig, hann kominn á forsíður sem einhver svakalur business guru. Það er verið að fella niður 20 milljarða á hverjum einasta degi á þetta. Ég ætla nú ekki að segja pakka, þetta lið. Á ónýt veð vegna á hlutabréf sem voru Sumir einfaldlega þurfti ekki að vera með henni veð. Þeir komu bara með snjaldræð og sér og fengur lána út af það. Hlutabréf. Já, ekki einu sinni það. Sem eru velvus. Og menn eru að fara 3-4 svona á hausinn og þeir eru alltaf skælbrosandi í einhverjum tímaritum eða framan á einhverjum dagblöðum að opna ný fyrirtæki undir annarri kennitölu. Og þegar við tölum Íbúðalánasjóð þá er bara hinn venjulega kjarnafjölskylda sem núna að fara að halda jólin og það komið uppboð á íbúðuna eða húsið. Það bara skilur þetta ekki. Það bara nægir ekki að skilja hvernig allt þetta lið sem fór þó með bankakerfi og fjármálakerfi á hausinn þegar var að fjármagna eigin fyrirtæki eða fengu bara lán út á snjóldrið á sér eins og ég segi. Það bara skilur þetta ekki. Af hverju getur það ekki fengið einhvers konar lengingu í lánum, lengingu í sambland við vaxtalækkanir og í sambland við einhvers konar prósentulækkun á höfuðstól. Af hverju er ekki hægt að koma því í gegn? Já, það sem menn fóru illu heilli. Það er umboðsmaður skuldara, reksturinn því kostar milljarð ári og það var farin flókileiðir í einu staði fyrir að fara einfaldaleiðir og það er bara vantaði skort á, það var ekki forysta í málinu, það vantaði pólitíska forysta í málinu, það var alveg ljóst hvað pólitísk forysta í að redda útrásarvíkingunum fyrir horn, það er pólitísk forysta í landinu fyrir því en ekki að redda fjölskyldunum landsins. Hvernig stendur á því að Karl Vennersson á líf og heilsu. Hvernig stendur á því að líkamsræktarstöðvarnar séu ennþá í eigu sama aðilans? Hvernig stendur á því að skipafélögin séu ennþá í eigu sama aðilans? Hvernig stendur á því á þessu? 365 sem skuldaði Landsbankanum 6 milljarða eða hvað? Hvernig stendur á því að fiskvörslukonunni Breiðholti sé að missa íbúðunum sín út af 50.000 krónur yfirdrætti? Hvernig stendur á þessu? Mjög eðlilegar spurningar og mjög eðlilegt að fólk sé brjálað yfir þetta. Ég kom með þingmáli upphafi kjörtímabilsins það að það yrði gagnsætt hvernig afskriftirnar væru. Það þarf að afskrifa mjög mikið bæði á fyrirtækjum og heimilum og öðru slíku og ég nú hugsa fyrirtækin til þess að menn sæju einhverja og fengi þá tilfinningu að það væri að fara eftir einhverju samræmdu reglum því að þetta ástand er fullkomlega óþolandi. Gunnlaugur, Jón Kristinn, kærar þakkir. Eins og alltaf heimastjórnin búin að vera hér hæfilega hansvöld enda með stórglænslega konu innanbár. Mjög kurteis Við sendum kveðju til hans sem liggur heima sennilega með núlabóku. Ég heyrði í kallinum í morgun og hann var greinilega hundveikur og ég sagði að hann fara til læknis og láta hlusta sig. Hann með krónískt og láta hlusta þessa tæru vistjórn til að vita hvort hún gæti verið með valdasýkingu. Svavar Gesson verði hjá mér á þriðjudaginn. Við ætlum að takast á. Hann lofaði því. Hann er ennþá ótrúlegt í bók sem hann skrifar árið 2012 þá talar hann gróðastéttir og auðmenn. Ég meina. Herðu, sjáumst. Takk fyrir í dag.